Felix Salten, Bambi. Bambi je na svijet došao usred gustiša, na jednom od onih skrivenih šumskih proplanaka koji se naoko čine čistinama, ali su sa svih strana zaštićeni od pogleda. Brbljava ga je svraka prva otkrila. Ovo je uistinu posebna prigoda, reče, a ne rađa se često mladi kraljević, valja vam čestitati. Bambijeva majka podigne pogled. Hvala vam, tiho prozbori, zatim njuškom nježno pogurne svoje uspavano djetešce. Probudi se, prošapta, probudi se. Lane podigne glavicu i pogleda uokolo. Činilo se prestrašenim te se čvršće privine uz majku. Ona ga lizne kako bi ga ohrabrila i ponovno ga pogurne. Lane se osovi na tanašne stražnje noge pokušavajući ustati. Na prednjim je nožicama stalno gubilo ravnotežu, ali se na posljetku uspio držati uspravnim i stati pokraj majke. Kako ćete nazvati mladog kraljevića? Upita zečić. Nazvaću ga Bambi, odgovori majka. Bambi, ponovi zec. To je lijepo ime. Moje je ime Lupko. Zatim odskakuće sa svojom majkom i sestricama. Maleno se Lane spusti na tlo i priljubi uz majku. Ona je nježno lizala njegovo točkasto crvenkasto krzno. Ptice i ostale šumske životinje iskrale su se kroz šumu i tako gustiš ostavile u miru i tišini. Šuma je ljeti bila prelijepa. Stabla su mirovala pod plavim nebom, a iz tla je provirivalo mnoštvo cvjetova šireći svoje crvene, bijele i žute latice, poput zvijezda. Bambi je volio slijediti majku šumskim puteljcima, toliko uskima da bi mu gusto zeleno granje grmova milovalo bokove. Katkad bi posrnuo preko grančice ili bi se nožicama zapleo u grm, ali njegova je majka uvijek hodala s lakoćom i sigurnošću. Duž svih ovih šumskih puteljaka nailazili su na prijatelje. Obitelj oposuma, koja se na repovima klatila s grane stabla, reče: Dobar dan, kraljeviću Bambi. Kada su Bambi i njegova majka došli do malene šumske čistine, naiđu na Lupka i njegovu obitelj. Hajde, Bambi, reče Lupko, idemo se igrati. A Bambi se dade u trk svojim visokim, vitkim nožicama. Tada na niskoj grani ugleda obitelj ptičica. Zagleda se u njih. To su ptice, Bambi, reče Lupko. Ptice, pažljivo prozbori Bambi. Bila je to njegova prva riječ. Kada je ugledao leptira koji je prolepršao pored njega, ponovno poviče: Ptica, ptica! Ne, Bambi, reče Lupko, nije to ptica, to je leptir. Bambi zatim spazi busen žutog cvijeća i doskakuće do njega. Leptir, poviče. Ne, Bambi, reče Lupko, cvjetić. Iznenada ustukne. Iz cvjetne lijehe proviri crna glavica svjetlucajućih očiju. Cvjetić, reče Bambi. To nije cvjetić, hihotao se Lupko. Tvor. Cvjetić, ponovi Bambi. Mladi kraljević može me zvati Cvjetić ako hoće, odvrati maleni tvor. Meni ne smeta, a zapravo mi se i sviđa. Bambi dobije još jednog prijatelja. Jednoga jutra Bambi i njegova majka šetali su puteljkom koji Lane nikada prije nije išlo. Još nekoliko koraka i stići će do livade. Pričekaj me ovdje dok te ne pozovem, reče majka. Livada nije uvijek sigurna. Načulila je uši, okrećući glavu u svim smjerovima i pozvala ga. Dođi, Bambi doskakuće. Obuzme ga radost te se vine u zrak 3, 4, 5 puta. Uhvati me, povikala mu je majka i odskakala. Bambi krene za njom. Osjećao se kao da leti poput perca. Kada se zaustavio kako bi došao do zraka, pokraj sebe ugleda maleno Lane. Pozdrav, ona reče primičući mu se. Sramežljivi Bambi odskakuće do mjesta na kojem je vidio da se igra njegov prijatelj Tvor Cvjetić. Pravio se da nije vidio novo maleno Lane. Ne boj se, Bambi, reče mu majka. To je malena Falina. Njezina je majka tvoja teta Ena. Uskoro su se Bambi i Falina utrkivali preko brežuljaka.
Iznenada se začuje topot kopita, a iz šume stanu ispijati obrisi. Bili su to jeleni. Jedan jelen bio je veći i snažniji od svih ostalih. Bio je to veličanstveni kralj šume, vrlo hrabar i mudar. Uznositi jelen prozbori jednu jezivu riječ. Čovjek! Ptice i šumske životinje istoga trenutka pohrle prema šumi, dok su Bambi i njegova majka iščezavali među drvećem na livadi iza sebe, začuli su zaglušujuću grmljavinu koja je Bambija užasnula. Kasnije, dok su Bambi i njegova majka ležali u sigurnosti svojeg gustiša, ona mu pojasni što se dogodilo. Čovjek, Bambi, na livadi je bio čovjek. On šumi donosi opasnost i smrt svojim dugačkim štapom iz koje grmi i šiklja plamen. Jednom ćeš razumjeti. Jednoga se jutra Bambi probudio tresući se od hladnoće. Nosić mu je kazivao da se u svijetu događa nešto čudnovato. Kada je glavom provirio iz gustiša, pogleda sve prekrivenom bjelinom. To je snijeg, Bambi, reče mu majka. Hajde, iziđi. Bambi pažljivo zakorači na snježnu površinu, a nožica mu potone u dubinu snježnog prekrivača. U zraku je lebdjela tišina, a sunčeve zrake svjetlucale su na snijegu. Bambi je bio razgaljen. Dok je koračao opreznim koracima, visoko podižući noge, povjetarac nježno pomakne grančicu iznad njega, upravo onoliko koliko je bilo potrebno da gomila snijega s nje padne ravno Bambiju na glavu. On visoko poskoči u zrak, iznenađen i uplašen, zatim otrči ližući snijeg s nosa. Okus mu je bio dobar, čist i hladan. Lupko se igrao na zaleđenom jezercu, pa Bambi oprezno zakorača niz padinu na gladak led. Pred njemu se noge rašire prema naprijed, a stražnje noge prokližu unatrag i stropošta se. Podigne pogled i ugleda kako mu se Lupko smije. Najzad se osovi na noge, vrtoglavo prokliže preko leda i glavom se zabije u snježni nasip na obali. Dok se izvlačio iz nanosa, Bambi i Lupko začuju prigušeno hrkanje. Vireći u duboku jazbinu, ugledali su malenog tvora kako spokojno spava na krevetu, načinjenom od sasušena cvijeća. Probudi se, cvjetiću, zazove ga Bambi. Je li već proljeće? Sneno upita cvjetić. Ne, zima je tek počela, odvrati Bambi. Ma, šalim se, nasmiješi se maleni tvor. Cvjetići uvijek spavaju zimi, a zatim ponovno usnu. Tako je Bambi upoznao zimu. Svim šumskim životinjama bilo je to teško vrijeme. Hrane je ponestajalo. Kad bi Bambi i njegova majka trebali guliti i jesti koru s drveća. Na posljetku, kada se činilo da više ne mogu naći hrane, zrak se promijenio. Sunce je plaho provirilo kroz golo granje, a zrak postane ponešto toplijim. Toga dana Bambijeva majka razgrnula je mekani snijeg i pronašla nekoliko vlati bljedunjavo zelene trave. Bambi i njegova majka grickali su travicu kada su iznenada namirisali čovjeka. Dok su podizali glave, začula se zaglušujuća grmljavina poput udara groma. Brzo, Bambi, reče mu majka, otrči u gustiš, ne zaustavljaj se što god da se dogodi. Bambi je odjurio, a iza sebe čuje majčine korake. Tada odjekne još jedan grom iz čovjekove puške. Prestravljen, Bambi projuri između stabala. No, kada napokon dođe do gustiša, majku nigdje nije mogao vidjeti. Onjušio je zrak, ne bi li je mogao namirisati. Osluškivao je, ne bi li čuo topot njezinih kopita. Ničeg nije bilo. Bambi otrči u šumu, u očaju zazivajući majku. Pred njim se nečujno pojavi stari jelen. Tvoja mama više neće biti s tobom, reče mu jelen. Moraš naučiti biti sam. Bambi je u tišini slijedio veličanstvenog jelena kroz snijegom prekrivenu šumu. Uskoro je stiglo proljeće. Sve je zazelenilo, a lišće se činilo svježim i nasmiješenim. Bambi iznenada podigne pogled i ugleda drugog jelena. Dobar dan, Bambi, reče mu. Zar me se ne sjećaš? Ja sam Falina. Bambi se zagleda u nju. Falina je sada bila dražesna, prelijepa srna. Čudnovato uzbuđenje preplavi Bambija. Kada mu je Falina prišla,
i polizala mu lice, Bambi se dalje u trk, ali zaustavi se nakon nekoliko koraka. Falina nestane u grmlju, a Bambi krene za njom. Iznenada se Rono, srndač velikih rogova, ispriječi između Bambija i Faline. Stani, poviče, Falina odlazi sa mnom. Bambi je stajao ukipljen dok je Rono gurao Falinu niz stazu. Iznenada se obruši na njega te se sudare uz gromoglasan tresak. Sudarali su se iznova i iznova, čelom o čelo. Tada se par rožak odlomi s jednog Ronova roga. Zastrašujući udarac razdere mu rame, a on padne na tlo i otkliže niz kamenit nasip. Dok je Rono šepajući odlazio u šumu, Bambi i Falina odšetali su kroz šumarak. Kada je pala noć, izašli su na livadu gdje su stajali, okupani mjesečinom, osluškivajući kako se istočni i zapadni vjetar međusobno dozivaju. Jedne jesenske zore Bambi nanjuši čovjeka. Veličanstveni jelen priđe mu i reče: Da, Bambi, to je čovjek sa šatorima i logorskom vatrom. Moramo ići u brda. Bambi se trkom vrati u gustiš po Falinu. Zvukovi čovjeka i lajanje pasa bili su sve bliže. Bambi jurne na pse i poviče: Bježi, Falina! Grmljavina puške prolomi se tik pored njega, ali on je i dalje jurio dok mu je tijelo prožimala razarajuća bol. Stari jelen pojavi se i reče mu: Šumu je zahvatio požar od plamena čovjekove logorske vatre. Moramo ići do rijeke. Bacili su se u razbuktalu vatru, a zatim u hladnu vodenu bujicu. Teško dišući i boreći se za dah, posljednjim su snagama došli do sigurne obale na kojoj su se već okupile brojne druge životinje. Falina od sreće usklikne i dotrči mu te nježno lizne ranu na ramenu. Zajedno su tako stajali na obali, promatrajući kako plameni jezici uništavaju njihov šumski dom. No, uskoro je opet stiglo proljeće, a zeleno lišće i travica prekrili su ožiljke vatre. Vijesti se nanovo prošire šumom. Dođite u gustiš. U gustišu vjeverice, zečevi i ptice kroz nisko raslinje provjerivali su kako bi vidjeli Falinu i dva laneta točkasta krzna. A nedaleko od njih stajao je Bambi, ponosni otac i novi veličanstveni kralj šume. Čiča miča, gotova je priča.